ohin anunsia ho forma jerál rezultadu finál ba rejime rua. Rejime jerál kompostu husi finalista husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, ho rezultadu finál maka hanesan tuirmai. Númeru totál finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál, 27.398. Fahe ba ensinu sekundáriu jerál, 23.256, no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, 4.142. Númeru totál estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé preenxe boletin, 12.098. Fahe ba ensinu sekundáriu jerál, 10.633, no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, 2.275. Númeru estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé admitidu ba ensinu superiór públiku, UNTL no UPB, liuhusi rejime jerál, 4.446. Ensinu sekundáriu jerál, 3.647, inklui ona 85 ne'ebé hetan klasifikasaun di'ak liu husi munisípiu ida-idak. Ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, 799, inklui ona 25 ne'ebé hetan klasifikasaun di'ak liu iha nivel nasionál. Númeru estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál ne'ebé preenxe boletin, maibé la admitidu ba ensinu superiór públiku liuhusi rejime jerál, 7.652. Rejime espesiál kompostu husi oportunidade fó biban ba sidadaun timoroan sira ne'ebé maka remata ona ensinu sekundáriu iha tinan haat ba kotuk, ho rezultadu finál maka hanesan tuirmai. Númeru totál kandidatu sira, 1.116. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame, 849. Númeru kandidatu sira ne'ebé la tuir ezame, 267. Númeru kandidatu ne'ebé admitidu ba UNTL no UPB, 513. Númeru kandidatu sira ne'ebé la iha kolokasaun e la admitidu ba ensinu superiór públiku, 336. Rejime veteranu sira no veteranu no mártir sira-nia oan. Fó biban ba veteranu no veteranu sira no mártir sira-nia oan, ho rezultadu finál maka hanesan tuirmai. Númeru totál husi kandidatu sira, 291. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame, 247. Númeru kandidatu ne'ebé la tuir ezame, 44. Númeru kandidatu ne'ebé admitidu ba UNTL no UPB, 93. No númeru sira ne'ebé la iha kolokasaun e la admitidu ba ensinu superiór públiku, 154. Rejime hakbiit, fó biban ba família hakbiit-laek sira-nia oan, ho rezultadu finál maka hanesan tuirmai. Númeru totál husi kandidatu sira, 1.802. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame, 1.639. Númeru kandidatu sira ne'ebé la tuir ezame, 163. Númeru kandidatu sira ne'ebé admitidu ba UNTL ho UPB, 109. Númeru kandidatu sira ne'ebé la admitidu, 1.530. Kategoria sira seluk husi rejime espesiál, hanesan ema ne'ebé remata ensinu sekundáriu, tinan boot liu 23, no timoroan ne'ebé remata ensinu sekundáriu iha estranjeiru, ema ho defisiénsia, F-FDTL, no PNTL, no seluk-seluk tan. Númeru kandidatu ba admitidu ba UNTL UPB, 75. Númeru totál kandidatu sira ne'ebé admitidu ba UNTL no UPB, ba instituisaun UNTL, totál 4774. Ba instituisaun UPB, 462, no totál hamutuk 5236. Ikusliu, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura informa katak rezultadu finál lista naran kandidatu sira ne'ebé admitidu sei divulga husi website hanesan website Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, website Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, website Institutu Politékniku Bebetanu, no pájina Facebook Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, UNTL, no Institutu Politékniku Betano.